Сэлам гуапэ фызох, хъыбарыщӏэхэм и зи чэзу къыдэкӏыгъуэм фыкъыдогъэблагъэ. Студием щылажьэр Теувэжыкъуэ Ларисэщ. Нэхъыщхьэу дызытепсэлъыхьынухэр. Текӏуэныгъэр къытхуэзыхьахэм ехъуэхъуащ, зауэ гуащӏэм зи псэ хэзылъхьахэр ягу къагъэкӏыжащ. Псоми ди зэхуэдэ текӏуэныгъэр республикэм и районхэм щагъэлъэпӏащ, ягъэпэжащ бийм ӏэщэкӏэ пэщӏэтахэри, фронтым телэжьахэри. Къэрал псом хуэдэу ди республикэми ӏэтауэ щагъэлъэпӏащ Текӏуэныгъэм и махуэшхуэр. Дэнэ щӏыпӏэкӏи, къалэхэми куейхэми щызэхэтащ пэкӏухэр, концертхэр. Япэу махуэшхуэр Налшык щыщӏидзащ фэеплъ мывэхэм деж. Ди хуитыныгъэм щӏэбэнахэм папщӏэ цӏыхухэр щызэхуэсащ Хьэтӏохъущокъуэ жыг хадэм деж щыӏэ мафӏэ мыужьыхыжым, иужькӏэ Зэгурыӏуэныгъэм и утым деж. Пэкӏухэм хэтащ республикэм и унафэщӏ Къанокъуэ Арсен, Къэбэрдей-Балъкъэрым и парламентым, правительствэм хэтхэр. Абыхэм Хэку зауэшхуэм щыхэкӏуэдахэм я фэеплъым удз гъэгъахэр тралъхьащ, дакъикъэкӏэ хуэщыгъуащ. Зауэм и фронт зэмылӏэужьыгъуэхэм хахуагъэ щызэрахьэу щызэуащ ди республикэм щыщ цӏыху 1000 щӏигъу. Абыхэм я нэхъыбэм къагъэзэжакъым. Псом хуэмыдэу Хэку зауэшхуэм текӏуэныгъэр къэхьынымкӏэ сэбэп хъуащ зэгурыӏуэныгъэмрэ зэкъуэтыныгъэмрэ. Икӏи къеблэгъахэр хъуэхъуащ щӏэблэр зэкъуэту, зауэ щымыӏэу дунейм тетыну. Абыхэм къыхагъэщащ Хэку зауэшхуэм хэкӏуэдахэр, абыхэм зэрахьа лӏыгъэр зэи зэрытщымыгъупщэнур. 170 шууей дивизием и фэеплъым, Налшыкдэсу зауэм хэкӏуэдахэм я сыным, Текӏуэныгъэм и фэеплъым деж удз гъэгъахэр щагъэтӏылъащ, хэкӏуэдахэр ягу къагъэкӏыжащ. Пэкӏухэм яужь правительствэм и унэм деж къыщызэрагъэпэщащ концерт екӏу. Ветеранхэм, тылым и лэжьакӏуэхэм, апхуэдэу махуэшхуэм къеблэгъа хьэщӏэхэм тыгъэ хуагъэхьэзыращ республикэм и къэфакӏуэ, уэрэджыӏакӏуэ гупхэм. Утыкум къыщыӏуащ зауэ зэманым щыӏа уэрэдхэр, текӏуэныгъэр къытхуэзыхьа ветеранхэм псалъэ гуапэкӏэ захуигъэзащ республикэм и унафэщӏ Къанокъуэ Арсен. Урысейм и МВД-м и къэрал кӏуэцӏ дзэ зэщӏэузэдахэм и 170 оперативнэ полкым и сэлэтхэм утыкум кърахьащ текӏуэныгъэм и ныпыр, майм и бгъум и дамыгъэ нэхъыщхьэр. Текӏуэныгъэ иным езым и хэлъхьэныгъэшхуэ хуищӏащ Къэбэрдей-Балъкъэрми. Ди республикэм щыщу цӏыху 7000 къэрал тыгъэхэр къыхуагъэфэщащ. 25-м Совет Союзым и Лӏыхъужь цӏэр къыфӏащащ, къыхигъэщащ къыщыпсалъэм Къанокъуэ Арсен. Нобэ къэралыр мамыру зэрыпсэур, диӏэ ехъулӏэныгъэхэр лӏыхъужьыгъэ Хэку зауэшхуэм щызезыхьа, бийр зэтезыкъута ди нэхъыжьхэм я фӏыщӏэщ. Ар нобэ къэхъу щӏэблэм ящыгъупщэ хъунукъым, къыхигъэщащ республикэм и унафэщӏым. Хэку зауэшхуэр зылъэмыӏэса унагъуэ къэралым ису къыщӏэкӏынкъым. Къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэмкӏэ министр Васильев Сергей и адэшхуэр 1173 гъэм хэкӏуэдащ, и адрей адэшхуэр тылым щылэжьащ. Берлин лэгъым щездзыха кхъухьлъатэхэм трагъэувэ шэ тегъэпсапӏэхэр абы къигупсысырт. Зауэшхуэм щыгъуэрэ мамыр зэманымрэ хэкӏуэда хабзэхъумэхэм я фэеплъым удз гъэгъахэр трилъхьэри, генерал-майорыр ветеранми хъуэхъуащ. 1791 гъэм къыщыщӏэдзауэ ди республикэм щыщ хабзэхъумэу фронтым ӏутащ цӏыху тхущӏым нэс, къэзыгъэзэжари закъуэтӏакъуэщ. Зауэм мыкӏуахэри щӏэпхъаджащӏэхэм ебэну, цӏыхухэм я шынагъуэншагъэр къызэрагъэпэщу тылым щыӏащ. Иужькӏэ Васильев Сергей хэту Кхъужьей жыг санаторием щагъэлъэпӏащ МВД-м илъэс куэдкӏэ щылэжьа Хэку зауэшхуэм хэта ветерану плӏыщӏым щӏигъу. Хэку зауэшхуэм и зэманым армэм дашауэ щытащ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм МВД-м и лэжьакӏуэу цӏыху щиплӏ икӏи текӏуэныгъэ иныр гъунэгъу къэщӏыным хэлъхьэныгъэ ин хуащӏащ. Къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэмкӏэ министр Васильев Сергей ветеранхэм ехъуэхъуащ икӏи ведомствэм къыбгъэдэкӏ тыгъэ лъапӏэхэр яритащ. Хэку зауэшхуэм и лӏыхъужьхэм ягу къагъэкӏыжащ зауэ лъэхъэнэр. Абыхэм я пащхьэм зыкъыщагъэлъэгъуащ республикэм и уэрэджыӏакӏуэ творческэ гупхэр. Иужькӏэ стӏолым къытрагъэуващ сэлэт шхыныгъуэхэри. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм зы жылагъуэ къинакъым майм и бгъур зымыгъэлъэпӏа, цӏыкӏуи ини зэхэзышэ махуэшхуэм гуапэу пежьащ прохладнэдэсхэри. Къалэ администрацэм и унафэщӏ Пархоменкэ Юлие къыхигъэщащ ди ветеранхэр майм и бгъум, ар къыщыблагъэм деж къищынэмыщӏауэ, сыт щыгъуи ди гум илъын зэрыхуейр, ди щӏэблэм абыхэм зэрахьа лӏыгъэр ящыгъупщэ зэрымыхъуным. Нобэкӏэ Прохладнэ къалэм ветерану щыпсэужыр мащӏэ дыдэщ. Абыхэм ящыщщ Хрущев Николаи. Зауэлӏ хахуэр фронтым и гъуэгуанэ гугъу куэдым пхыкӏащ икӏи нобэ игу къегъэкӏыж а илъэсхэр, Щӏэблэри къыхуреджэ я щхьэхуитыныгъэм щӏэбэнахэр, Хэку зауэшхуэм хэкӏуэдахэр зэи зыщамыгъэгъупщэну. Езы ныбжьыщӏэхэр нобэ я нэхъыжьыфӏхэм ирогушхуэ, иропагэ. Тэрч куейм хыхьэ Курп Ипщэм дэт школым деж къыщагъуэтыжа зауэлӏхэм я хьэдэхэр нэгъуэщӏыпӏэ щыщӏалъхьэжащ. Абы теухуа пэкӏум кърихьэлӏащ куейм и унафэщӏхэр, ветеранхэр, школакӏуэхэр. Школым деж къыщагъуэта кхъэм щӏэлъащ совет зауэлӏу 193-рэ, абы щыщу 143-ращ зи цӏэ ящӏэр. Пэкӏур ирагъэкӏуэкӏащ, хэкӏуэдахэм яхуэщыгъуащ. Мыбдежым Курп лъагапӏэхэм щызэхэтауэ щытащ зэхэуэ гуащӏэр. Нэмыцэ зэрыпхъуакӏуэхэр къагъэувыӏащ ди зауэлӏхэм, ауэ куэди хэкӏуэдащ. Фэеплъ зыфӏаща къэлъыхъуакӏуэ езыгъэкӏуэкӏ гупым къагъуэтащ абы щыгъуэм ди хуитыныгъэм щӏэбэна зауэлӏхэр. А лэжьыгъэр илъэс зыбжанэ хъуауэ ирагъэкӏуэкӏ. Щӏатӏар къэбгъуэтыжыр зырикӏщ, нэхъ гугъур ар хэтхэ я къуэми и цӏэ-унэцӏэр зэхэбгъэкӏынращ, къыхегъэщ къэлъыхъуакӏуэ гупым и унафэщӏ Мэржэхъу Руслан. Иужьрей илъэсийм абыхэм благъэхэм яфӏэкӏуэдауэ къагъуэтыжащ Хэку зауэшхуэм хэкӏуэда зауэлӏу бгъу. Гъэщӏэгъуэн куэд Текӏуэныгъэм и щӏыхькӏэ щрагъэкӏуэкӏащ Псыгуэнсу къуажэми. Зы илъэс къанэркъым абы майм и бгъур ӏэтауэ щамыгъэлъапӏэу. Къуажэр зэрыщыту щыплъагъу бгы цӏыкӏущхьэм щызэхуэсат зэрыжылагъуэу. Дэнэкӏи макъамэ дахэр къыщыӏурт, джэгухэр, спорт зэхьэзэхуэхэр щекӏуэкӏырт. Ауэ псом хуэмыдэу цӏыхухэр нэжэгужэ зыщӏар шыд зэдэгъажэращ. Япэу къэсам долларищэрэ хьэтонрэ иратащ. Сыт щыгъуи хуэдэу ӏэпщэрыбанэ зауэмкӏэ, боксымкӏэ зэпеуэхэри екӏуэкӏащ. Кхъуейплъыжькӏэрыщӏэм щагъэджэгуащ саугъэт лъапӏэ куэд. Аращи, ди зэманыр и кӏэм нэблэгъащ, ди ветеран лъапӏэхэм иджыри зэ дынывохъуэхъу узыншагъэ быдэ фиӏэну. Хъыбарыщӏэхэм я кӏэухыу дунейм и щытыкӏэнум щыгъуазэ фхуэтщӏынщ. Нобэ Дзэлыкъуэ куейм щыуэфӏщ, хуабэр градус 93-м щыноблагъэ. ӏуащхьэмахуэ лъапэ пшэ щытелъщ, хуабэр градус 70 щыхъунущ. Апхуэдэщ Тырныаузи, хуабэр градус 70 къыщешхынущ. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ хуабэр градус 92, пшэ щытелъщ. Прохладнэ, Май куейхэми апхуэдэщ, хуабэр градус 92 щыхъунущ. Апхуэдэщ Тэрч, Лэскэн районхэми къыщешхыну хуагъэфащэ, хуабэр градус 105. Къэщкъэтау хуабэр градус 105-м щынэсынущ. Республикэм и къалащхьэм махуэм дунейм и хуабагъэр градус 93-м щыноблагъэ.